Aphrangsi Hamren abirta kelang arat atum aphan sitame nelitum Hamren abirta pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Lapen non neli ladak kedo ladak ke Jengkha ahithi alongsi karjaplo. Lapen neli pini labangso asai kedeng lake kedamtang mate arnisi alomhet There niphai 21 arni Dima Hasao lapen Karbi Anglong manpeng kedo akethe keding asongjapo songjapi atum Delhi rongsopi along Hemprek apharman pen mate Hemprek kehangdam amen pen kedam aputhak Karbi Anglong arat atum kopisi lamthe kepaklangdunji ma, kopisi ahirjume kepidunji ma pu alamthe si nelitum non rat atum aphan lamthe isi hini karjupon asai dengponji. Lasi non ladak rat atum aphan le puthot arjupon thuna. Aphrangsi non ladak KSA atum si non ladak dolo lapen non ladak KSA atum pen kopi alamthe kepaklangdunji ma labangso aputhak le non puthot arjupon thuna. Aphrangsi sir nanglitum non dak Delhi rongsopi along Hemprek apharman pen kedam arat atum aphan kopi ahirjume nanglitum chepaklangdun? Aphrangsi choro parpiklo, itum Hamren abirta pen ajar na kedeng. Aphrangsi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen labangso channel kelang arat aphan an sitame kardom pajirlo. Lasi lalo Karbi Anglong, Dima Hasao itum Hemprek kenang lahen si songbong langbomlo. Si kechundetji aphan ke ahoklo tema ke-ongdung arat tame ning kedam ave, atu panarni pen tame kechunji angdeng si lo sitame non hong kachesongdam pen sitame itum alda isi angtong abang ke itum central government along lepo. Halasi itum isi angtheklo je. Halaso akemang abang itum non an tame o-elang Karbi Anglong Dima Hasao arat ke lake Hemprek kangchir pame pu alamthe mate angthun abang ke non anta mepmelang halabangso angtheklo lapen abang ke ladak isi Hemprek alam jongsi chethan dam pute pini ahoklo Karbi Anglong pen non barpol Karbi Anglong Dima Hasao pen Kankas Dikom lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong Karbi Kur Committee Inglong ko ahin pen sitame Hemprek apharman chesongbong langbom si non tame damlo. Lasi alanglitum aphan hirjume nelitum dak Karbi arat ahin pen Karbi Anglong non alanglitum aphan kacholang arat ahin pen hirjume pidunlo je hadak mesen me-et pen je kachesong ponji aphan lapen ke non ephong kachesong along abang ke sorkar pen sitame lamthe isi abang ke ardi nangpipo pu kedamlo. Lapen labangso Hemprek kachesong alam along jasemet pen isi abang ke itum kachini nangji abang ke lalo badu le chesong sitame itum ning isi kedo abang kenangsot. Ning isi jongsi dode pini arni ASDC atum nangchesonglo te ha komane atum bang songsadunpo pini pen APHLC atum Hemprek apharman nangchesonglo te komane atum nangsongsadunpo lapuson pulo tangte lapen komane ha hamphang ason chesong te ha political organization atum bang ako songsadunpo lapuson pulo tangte itum Hemprek ke lake isi political agenda chot. Mane netum si ahokpet kachesong, netum si ahokpet kachesong, halatum ke lapu, halatum ke lapu, kachiputot pulote lake. Labangso Hemprek apharman ke lake isi political agenda asonsi kepon asonsi lake rat atum ke thekdun longlo. Pini arni Kankas Dikom lapen KSA atum kedam along abang. Komane rat chari asong APHLC atum abang, komane rat organization abang songsadunlo pulote ladak ke division dokoklo. Division dokoklo lapen laso division create abang ke itum abang ke kekhang nangji abang lo. Athe ke ajat asong punon, Karbi Lo Charli Asong punon, ilitum isi kekroi pame do, hala regional party APHLC non ASDC halatum kekroi pame do. Hala kekroi pame atum abang ke leaders atum kopima kaningje, kopima kethan hala pensi ahok pu chitinkok titi. Lasi laso abang ke ilitum kaprek kaprek rat chari asong a-leaders atum non la Hemprek along abang controversy van nangne. Hemprek along abang ke kachesong aling ta Hemprek apharman Karbi akhei apharman si kachesonglo. Pini arni Kankas Dikom atum le dam sitame khei apharman si kedamlo. Pini ke arni KSA atum le chesong tame khei apharman si mate Hemprek apharman si kachesonglo. Ladak ke picnic kechodam tangho, komane kejui dam chot tangho. Halaso a-impact, halaso a-message abang itum methang angbong si laso ning kachethe ave. Lason discourage chikuridun ronglang pulote kevang arni anta Hemprek abang itum longledet. Lasi non ephong Delhi kedam atum aphan abang itum discourage kuri nangne. Lapen abang itum history abang ke chipurlemdet nangnelo pusi ne rat aphan chiningrilo. Kadokave rat chari asong mate history abang chipur nangnelo, athe langdam pulo tangte pini arni APHLC atum aphan ta neli jong ingtungte sitame Hemprek a-movement ke before ASDC alanglitum hanglo pusi ke-ongdung ajahak atum ningje. Ate halaso a-Hemprek konatsi kelelo di. Halaso Hemprek longlo mante, lason thaksi ASDC uta erset rungset Hemprek hang pu. Ta longle mati. Lason thaksi APHLC atum ako non puthot Hemprek nanghanglo. Upper Nisi along ekdom avi aphi buset pen chesonglo ta laso message ko-ansi kele. Lasi itum until and unless ning isi do pen itum ivi igu non epran imui damot Karbi akhei Karbi arat akar-i Dima Hasao arat akar-i abang eklai vet pen abangsi hamphang asong rat chari asong atum chesong pensi Hemprek abang itum arnisi longji pusi neli kita. Rat chingrum pen nangji. Laso rat chingrum pen along prapjin pen ko-an angdeng, kopi angdeng keklem nangji si kachingrum nangji labangso aputhak isi kini nangpachinidunji ma? Oh, Hemprek apharman jongsi ning isi do nangji chingrum nangji pulote jasemet pen abang political agenda abang, itum political ideology abang itum nangkok. La jongsi political agenda pen jongsi political ideology pen jongsi nangsundun pulote political image isi a-competitive vangrong titi si kedamtang pen name theklonglo. Pini arni ASDC atum ta nangchesongbomlo, APHLC atum nangchesongbom sitame party hoi pen kachesong political agenda abang konane konane dokok asonsi rat atum kachechar damdam. Lasi labangso abang rat chari asong mate rat chari ale aphan pu abang chetenedet pensi chesong ni pen avarni Kankas Dekom atum le nangchesong-ot, KSA pen le nangchesong-ot, Hemprek apharman lo pulote ASDC atum ta political ideology abang chevarsi Hemprek apharman nangbar nangpo, APHLC atum tame methang political agenda, political ideology chevarsi Hemprek apharman pen vanglo pulo tangte itum kachingrum abang ke itum sungse. Sitame itum laso political agenda abang, political ideology abang jongsi chepathirong pulo tangte labang ke kachingrumji abang ke neli thekdamde. Non tame theklonglo, aparty tin tame Hemprek, Hemprek, Hemprek pusi. ASDC non, APHLC non, BJP non, Congress non, Hemprek alam pensi haladak election pathulo, lapen rat aphan sitame than pachinilo. Sitame anuttin kethan alamsi belek, labang ke neli thanjok tholo rat ta chinilo, anuttin alamthe, anuttin jitu political dialogue si Hemprek apharman abang kaprek methang a-favor. Jadi netum, netum, netum pu laso abang dokok. Lasi halaso abang avetik abang ke chingrum thekthe pusi neli rat aphan tame pachinilo lapen abang ke jitu Hemprek apharman kachesong atum aphan sitame halaso itum political agenda abang chibikok Hemprek lake itum kangchir pame pu party chipipe pin, forum chipipe pin, song chipipe pin lasi chingrum nang lang kachingrum nang sungse. Oh, lapen pini ladak Jengkha ahithi along hala Hemprek apharman ilitum dak Hamren abirta pen sai kedeng along ladak APHLC arat atum sitame dak hithi kevang pen alanglitum than sitame chetonglok lasi alanglitum pen non Hemprek kedam mate Hemprek apharman Delhi rongsopi along kehang dam aputhak alanglitum kopi ahirjume pidunji ma lapen kopi a-message pidunji ma labangso aputhak le puthot alanglitum aphan arjupon sinang. Itum non Delhi rongsopi along Dima Hasao arat lapen Karbi Anglong arat atum Hemprek apharman Delhi rongsopi an kapaledam pen nanglitum asong pen kopi ahirjume lapen kopi lamthe chepaklangdunji alanglitum aphan pachiniji ma? Kechengsi nelitum la nangtum la media mate pherangke abitung atum aphan nangtum lapuson asai mesen asai kedengpon apot, kedengpon thek apot neli kechengsi khei kachesong akardom pajirlo, kardom. Pini nelitum labangso alanglitum Delhi kedam along abang nelitum ta son ketom mesenlo alanglitum kedam bonsitame ilitum hamphang asong organization pen jongsi la-an ajakong kedo pulote ilitum ladak Karbi Anglong along pen pusitame ba along aprek aprek pen pusitame ilitum politics, political power ke ilitum pador politics pathu thudet po. Athe Hemprek kehang along abang ke ilitum thekdamlo Article 2, 3 lapen 4 ateng pulote ilitum langdam me Hemprek kipi ke lake nane hangdamjo pen kelong ahormu si kali. Hemprek kehanglo pulote haladak ilitum cabinet, state cabinet alongsi ilitum papass dunji lapen lapuson dak si ako haladak ta parliament along tame ilitum president aphansi ilitum laso pinpur alo kepali dunji. Lasi ilitum step by step si ilitum thekdun, ingvai damlo ke. Council along kepadoji aphan ke ilitum EM, ilitum pek EM chongvai dunlo, MAC election bilo. Lapuson si dak council pen state level an pali dunji aphan ke ilitum CM, BC, CM si message pipo haladak MLA atum aphan. Lasi MLA atum haladak pensi ako parliament along kapadodunji aphan ta ilitum MP chotoi dunlo. Lasi ilitum halatum ason son si haladak lam ningje dun nangpo. Jongsi ilitum a-MP jongsi haladak pini thengtut thenglong ason jongsi ingni dundun ano, thang arjulongle pin ason todundun pen lam ningje dun pin kote lake ilitum ke lake Hemprek kelongji aphan ke ji jong hele dam sitame lake Hemprek kelong un-elo. Lapen ako eson dolang, Hemprek le ilitum longdet pusitame ilitum ladak kopisi kapangtang nangkok. Kapangtang nangji ke ladak ilitum Sixth Schedule ajakong kapangtang nangji. Sixth Schedule ajakong kapangtangji kosonlo pulote ilitum la keche kebe amen itum kangthan abang ta ilitum langdam nangji. Keche kebe amen kangthanji voter list pen ingthan-et unlo pulote ilitum Hemprek le long pusitame ilitum rengdok rengni pen angton dak itum dolong dak pen bonsitame halaso abang ilitum council along kachari a-E M C M atum pusitame lahai avar side pen klepin pensi non ladak pen monit ponpo. Lake neli haladak hangnam jutot ke. Lake nahok ta liam delo ako nelitum pudam nangtung. La Kanchas Dekom atum ke lapen kaprek kaprek alanglitum along kacherapdun atum ke Hemprek amen pen kedam ke ahisap si avelo. Chuning het alanglitum damlo ke. June 18 malom ne pine 18 mayong 21 mayong chuning ta dam-etlo alanglitum. Halaso kedam ahut pusitame alanglitum kopilo haladak ke keklem nangthu ke. Haladak ke nayok aphansi sob ta thekphonglo social media along anta. Nayok aphansi la Hemprek kehang alo pidam rong ke lake nayok ke lake haladak parliament alo ta ludun longle dei nayok ke. Lasi halaso amonit aphansi itum pidam rong pulote lake kosonsi itum Hemprek longlang. Lasi Hemprek kehang ke ilitum muluk kachingrum nangkok, election kethur nangkok, pi aphansi pinelo. Lasi cabinet alongsi kechengsi keningjedun nangkok. Cabinet along pen parliament along tame itum ningjedunde tik thu ke, la ilitum la hangjo chot ke abang ke, haladak ke council haladak parliament asor ke anu ta chedemde la ke nang. Lasi neli ke alanglitum aphan keklem dam haino dak pu neli jongam tungte. Kedeng ke mesenlo, alanglitum kedam lahai abang ke mesenlo. Neli haino pu ke pudunde. Puvoiphit sitame ahokpet alam ke la-anchotlo, alanglitum pen ke kehangdam ke haladak kehangdam jo ke lake kam si chokchelo. Lake longdam un-e lake. Lake kepidam nangji si haladak minister aphan hadak la parliament president aphan kepidam nangji ke ilitum la MP dolo ke. Horensing Bey asonsi klemdun nangpo. Horensing Bey jongsi amena asai je klemthe pulote itum larplot un ajakong dole. Kopi pulo itum laso ajakong paklang. Lasi lake. Neli mathadam abang ke lake klemdam jongjong cholo alanglitum. Mane kedamlo, mane dak pen council apoisa pa-ikdamlo. Ladak abang ke rat aphan abang ke la non la venture school along sonson atum abang ke bainong pi-un-e lang non anta nanglitum ala theklonglo. Lahai le pidam rong te la eson abang alatum ta akam cheklem-i longpo laso tangka poisa pen. Cabinet along ke nanglitum mathadam un. APHLC, mane isi asong le khei apharman chesong te halaso party abang chosadunpo. Hala isi party le chesong te isi party chosadunpo. Lasi Hemprek apharman lapen Hemprek jongsi, Hemprek apharman jongsi chesong pulote lahai party kachingrum aphan nangli kopi lamthe pi? Kachingrumji aphan pulote neli pudamji alam abang ke athepi lalo. Itum chingrumpet pen klem nang pu abang pulote ahokpet keklemji pulote kechengsi non kachari bom ajat non latum aphansi jong nangkok ilo. Nelitum ta chingrumdunde pu ke. APHLC ta nelitum alangtum jongsi ahokpet klem nelitum chingrumdunji. Puvoiphit sitame nelitum akai ta puverlo, itum ladak Sixth Schedule area along lake constitution along ketok dak alam lo, ilitum aphan ladak la voter list kangthan nangji ajakong dokok pen sitame alanglitum ingthanthedet pulote lake nelitum ta lake klempon nangkok ipu ajoine si nelitum ta alanglitum klemkle ong ajoine si nelitum APHLC asong ta laso asai abang dengpon nangkok, nelitum kachesongdun asai. Lasi kachesongdun asai kopi pusi nelitum APHLC movement party paklang nangkok abang ke party akam la movement akam pen puchot la kaprek kaprek pen puchot ke ladak pununde election abang haivek nangji. Ilitum jat pen non sarkai ta ningjeverlo, election haivekve pulote ilitum jonghe ladak pen ilitum pressure kipidun pusita haladak pen ke bang nanglangledet. Election hailo pulote laso atengsi akam bang damji, lasi itum chingrumpet nang, chingrumpetji pulote nangtum aphrang hala keklem nangji akam bang klem nangkok. Keklem nangji akam la pulo, Sixth Schedule area along ke ilitum la keche kebe atum aphan ano abang ke voter list pen amen than-et nangpo, lapen ako ladak alanglitum aphan election abang nangpahaidundedet nangpo. Lasi nangpapathurdun longledet nangpo he. Lasi laso ateng pulote nelitum asar atum ta kaita puverlo, alanglitum jongsi lapuson asai jongsi cheklem hai lapen non nelitum aphan hemprek nangpipedetji pu pen alanglitum amenar pu che-o-et la-an ajakong do klem hai pulote nelitum ke penap penapji tangme alanglitum pen dura peji. Tangsi non ladak Jengkha ahipi alongsi neli kedo lo. Lapen ladak Ingkha Hithi along sitame neli inut banghini aphan lamthe karju ponji isi do, lasi non alangli nidung si dolo. Aphrangsi sir, nangli men pachini-ikji ma? Neli men abang ke Lindok Teron pu. Lapen nangli konat pensi kevang ma pini ladak Ingkha nangkedo? Neli kevang abang ke Dolamukam pen. Dolamukam pen. Tangte nangli ahin pen apar-nisi, mane There Ingkha Ingkoi ra isi arni Dima Hasao arat lapen Karbi Anglong arat mane man pen kedo songjapo songjapi atum Hemprek amat apharman Birhi rongsopi along kachesong dam alo, lasi halatum along nangli hirjume kopisi nangli ning kehang kipudunji? Aphrangsi abang ke Hamren abirta kelang arat lapen jirpo jirpi don rap kithi kidik ma tame neli ahin pen choro parpiklo lapen kardom pajirlo. Lapen Hemprek alam poi, Hemprek abang ke lake Karbi Anglong abang hedi long-et nangpo ha, ne bihek angko peta Hemprek ang long ulo sitame nang ta long-ilang FDC, Kaskom, kopi he kaprek kaprek tong pe hang bang he. Lasi non an ne ta ne osomar lo non thedung ale ta Hemprek van tu hong na. Tame non puthot kaprek asong atum tame, jat asong tame di van thek pu pusi ning thedunlo. Lapen chorodunlo alanglitum kehang am thek. Tang, puthot inut aphan puthot arju pon sila. Oh, aphrangsi nangli men pachini. Kardom, neli men Thare Dinbang Teron, neli Jengkha. Jengkha pen. Jengkha pen. Lapen tangte nangli hala Birhi rongsopi along la Hemprek apharman pen kachesong dam atum aphan nangli ahin pen kopi a-message pidun atum? Oh, lalo, kelanglo. Ladak kachesong dam thek apot kachoro ta pajirlo lapen chunpo pusi ningje thero lapen ke Hemprek kehang pulo tangte ilitum kadokave ta chinilo je ilitum arji dingklui pen kachesong. Lapen non pusitame chesong bomlo, lasi kachesong sitame ilitum ington nangne lapen chesong bom nangji pusi neli mathadam. Lasi alanglitum kachesong dam sitame chunpo pusi ningje thero. Chini tha? Neli men Dinesh Pator. Lapen nangli non kopisi keklemlo lapen kachini ma? Kopi asong mane kopi ne kanani cherapdun bom lapuson? Neli Karbi Students Association mate Karbi Lo Charli Asong ke klemdun bom. Oh, tangte non alangli KSA ahin pen non apar-nisi along het There niphai ingkoi ra isi arni Dima Hasao lapen Karbi Anglong arat akethe keding mate man pen kedo songjapo songjapi atum Hemprek apharman alanglitum Delhi rongsopi an bar alo, lasi alanglitum aphan kopi ahirjume kipidunji ma mate alanglitum pen kopi alamthe chepaklangdunji ma labangso aputhak le puthot arju pon thuna. Tangte sir nangli ahin pen hala Delhi kedam songjapo songjapi atum aphan nanglitum kopi ahirjume pidunji? Hirjume abang ke la non malom social media ta dopok tangdet apot. Social media along sitame rat atum aphan penang an chepaklanglo. Seman atum ke ning ke-oi lapu ta dolo, seman atum ke aning karong lapu ta dolo, hirjume kipidun atum ta dolo. Seta ongdung arat atum abang ke neli thekdam long ateng pulo tangte akeme kipudun ke ave. Athema latum kedamtang achiklo chuning het lang, dak kado-e lang achiklo sitame latum Hemprek apharman Delhi along kedam. Ma picnic kechodam asonsi hadak klemdam rong pusi penang ongdung arat atum ningje. Lapen haladak along sitame nelitum sitame social media along thekpon longlo je alanglitum sitame ladak isi political wing a-system asonsi dam rong. Athema ladak MP Horen Sing Bey zindabad tangho, amuk Tuliram zindabad tangho, ha mane EM zindabad tangho, lahai si pu rong. Athema Hemprek kehang pulo tangte party isi pathethe nangji. Itum rat nangsi pathe nangji. Haladak pulo tangte itum kap kehang dam nangji, slogan kaningje dam nangji adim abang itum la political leader atum masi ali pithi dam rong asonsi theklong. Lasi lason keklem apotsi non ongdung arat atum abang ke aning kachethe avedet apotsi social media along sitame tokdun tap tokdun ku jo lapuson yong angdeng sitame dokok na. Lasi Hemprek kehang alam abang ke ning kachethe abang ke rat ave, rat atum arideng ning kachethe abang avepinlo non Census Dekom lapen jahak penang an asong atum kehang dam along abang ke ning kachethe dam abangsi avepinlo neli kethekdam long ateng pulo tangte. Te kehang dam pulote kopuson keklem nangji si nangli kamatha nangji, kopisi pudunji si Hemprek kehang pulote? Hemprek kehang pulo tangte ilitum pressurize ke pinangpo, lake ahok lo, ilitum ladak pen ajur pinangpo. Lasi atumi kedamtang akhei Harsing Timung sitame ningje ponlo, haladak pressure kepidam aphan alang sitame ningje ponlo. Thik ase, mepiklo pressure kepidam nangji pu alam, Government of India atum aphan ke itum pressure pinangpo. Itum pressure pinangji pu amat haladak ingni dam krong lale pressure chot kali. hala kachi session along pressure kepidun vek nangji abang jongsi angho ajat chingkidunde pulo tangte, ilitum rat pen ningjedun suara ta ladak kopi a-pressure ilitum dodam apot Delhi along dharna ingdundam are amat alam kaningje avepin thang ilitum kachesong angthek kepaklang kepin pulote lata ilitum koson a-pressure kepilo la ilitum le damde pin pu. Athema kedamtang Telangana aphan state kipi hemprek kipi ahut sitame Bodoland pen kachesong. Halaso sitame ahir ingtangraklo. Halaso ahut abangke Karbi Anglong sitame ahir ingtangrak chesonglo so. Train sitame ladak bon thiplo. Laso train kebon 5 minutes, within 5 minutes, 10 minutes angbongsi Delhi along abangke laso alam sitame, laso birta sitame lerong. Hala puson akachesong si klempon nangji. Athema laso abangke, laso keklempon a-pressure ke le-irok alamthe abangke political party chipupepin, song chipupepin abangsi aso ke akehai CM Tuliram Ronghang sitame amethang sitame on the spot dodunlo, dak railway ke-block bethe betha along sitame dodunlo. Halaso ke ingtangpin pen ajoksi Delhi rongsopi along an sitame abirta abang ilir. Jolo kosonsi ilitum kachesongpon nangji, ilitum political issue abang ketheponpepin pen, ilitum rat chepethe pen, mate ilitum Karbi Anglong arat do-an chingrupet pensi ilitum hemprek kehang abangke chunponji ma pusi neli ahin pen. Oh, tangte nangli non kaningjepon ateng pulote non kedam arat atum aphan nanglitum ning kachethe avedet lapusonsi thekponlong. Neli ta mane la ongdung arat alongsi mane jikudu punot jat ason punot ongdung alongsi kachingbidun ke-ong mati di. Lasi social media hongjai along sitame neli thekdunlong ateng pulote rat atum sitame aning kedokdunde mate aning kachingsamdunde si ke-ong. Lasi son dak thaksi neli ta halatum aphan kelangdun pen puli neli jongjong ke-study dun ateng pen pulo tangte mane neli ta ning chingsamdunde detlo. Athema kedamtang hemprek kehang dam ta chuning helang. Damlo pu chevang kejui thang lave hadak pine police arideng chowkidar lone kopilone ladak constable lone pilone laso arideng si memorandum pidamlo. Lake ilitum oinalo mati ladak Karbi Anglong pen damse. Lahadak governor arideng le kapijirlong putali, komane Arleng Thimuchor arideng le kapijirlong putali, cabinet minister pu aphan le kapijirlong tali, amatsi ning chingsamdunde pinlo. Lasi halaso aning kachingsamse ahomoi halaso apot dokok mano puta latum kehang damthu pu abangke nelitum sitame pilo atras mate itum ning kachethe tang.